Բարեւ, կարճ տեսերիզ մը, որ ձեզի կը ներկայացնէ ինչպէս կրնաք հասնիլ այդ էջերուն, ծրագիրներուն, որ այս տարի գործածած ենք, եւ նաեւ ուրիշ շատ հետաքրքրական բաներ, որ տակաւին չենք գրած դասարանին մէջ, բայց այս ամառ կրնաք գործածել։ Զնտուկ.com, աս է ձեր յղումը։ Պիտի հասնիք այս գլխաւոր էջին, եւ մեր ծրագիրը՝ Արեւ Լուսին ժապաւէնը, հոս է։ Ինչպէս գիտէք, մենք սկսանք մենով եւ գացինք մինչեւ ղատ, որ նոր սկսանք այս շաբաթ։ Ես կ'առաջարկեմ, որ ձեր երեխաները այս ժապաւէնին վրայ աշխատին այս գալիք շաբաթներուն։ Եւ եթէ կան անոնք, որ կը ցանկանան յառաջանալու, կրնաք անցնիլ յաջորդ ժապաւէնին, կը կոխէք հոս եւ կը հասնիք էջերուն։ Աս պզտիկ նշանը եթէ կոխէք, pop-out-ը, կը տանի ձեզի արդէն դէպի էջ մը, ուր որ կրնաք դիւրութեամբ տպել։ Իսկ երբ կ'ընէք այդ էջ երեքին ձայներիզը, հոս ձայներիզ երբ որ կոխէք, արդէն ձեզի համար կը նուագուի եւ իրեն հետը կ'երգէք։ Գործիքային ձայներիզը հոս, ասիկա միայն ետեւի նուագն է, երբ որ կը զգաք, որ արդէն գոց գիտէք, կրնաք այս յղումը գործածել։ Հիմա ետ կը ցատկեմ միւս ծրագիրը, որ շատ, շատ, շատ գործածեցինք, երդիկն է։ Երդիկին ինծի համար աւելի դիւրին է ուղղակի իրեն կայքէջը երթալ եւ կարծեմ պիտի այդպէս ցոյց տամ ձեզի, երդիկ.com։ Հիմա մեր, ըսենք, աշակերտներու տարիքին համեմատ ծրագիրը Ակուլ Տուկուլն է։ Ակուլ Տուկուլը երբ կոխէք, կը տեսնէք բոլոր այս տարուայ շարքը եւ տակը կը տեսնէք շատ դրուագներ կան։ Բայց կ'առաջարկեմ այս տարուանը կամ անցեալ տարուանը դիտէք, շատ-շատ յաջող են։ Եւ գաղտնիք մը, որ բաւական շատ կ'օգտագործեմ, շարքերն է։ Շարքերուն տակ, ասանկ հատիկ-հատիկ կը տեսնէք տարբեր խաղերը՝ ակաս-մակասը, աւելորդ վանկը, բազմապատկութիւն, ինչու ոչ, բարբառի վրայ խաղը, որ կրնաք տունը խաղալ, շատ հաճելի խաղ մըն է։ Ասիկա շրթունք կարդալու խաղ մը, տարբեր երգեր, ոչ ոչ մուկի պոչը իրենց համար մեծ քէֆ մըն էր այս տարի, կրնաք տունը նուագել, շատ պիտի ուրախանան։ Երեք տառ, ասա շատ հաճելի խաղ է։ Եւ այլն, եւ այլն, ժամացոյց կարդալ, ինչ եմ գիտցիր, գուշակելու խաղ է, գծագրութեան գուշակելու խաղ է, որ կրնաք նաեւ տունը խաղալ, ինչ կը գծեմ, ինչ կը տեսնեմ, լաբիրինթոս, հանելուկներով, ինչպէս գիտէք, շատ, շատ աշխատեցանք այս տարի։ Եւ հարցարան, եւ այլն, եւ այլն, հանքեր, օ, ինչ լաւ կ'ըլլայ հանքերով ալ քիչ մը զբաղուիլ, նշանաւոր մէկ նկար երկու բառ, շուտ ասելուքներ եւ, եւ, եւ։ Բարի վայելում ձեզի հոս։ Մէկ վերջին բանը, որ ուզեցի ցոյց տալ, որ այս տարի ժամանակ չունեցանք դպնալու շատ, բայց շատ յաջող ծրագիր է։ Այսինքն խաղումաղն ալ շատ հաճելի է, տարբեր խաղեր են, բայց տարոսիկը, որ գալ տարի պիտի փորձեմ քիչ մը աւելի մէջ բերել, այնքան շատ ընելիք կայ, որ ամէն ամիս իրեն հաճելի խաղերը, երգերը, աւանդութիւնները կ'առաջարկեմ գոնէ ամառուայ յունիս, յուլիս, օգոստոսի երգերը լսէք եւ վայելէք, որովհետեւ աղուոր քէֆ է։ Ասչափ ինծմէ, բարի վայելում, լաւ ամառ եւ շարունակեցէք մտածել, խաղալ, հանելուկ գրել եւ պարզապէս աս լեզուին մէջը տարբեր բաներ ստեղծել, հարցումներ հարցնել եւ վայելել։